Инсан оьзю яхшы амал этгенден сонг, къаркъарасы шогъар уьйренгенден сонг, шондан сонг узатмакъ, давам этмек артыкъдыр. Бир яхшы амал этип, шону арты булан яман кюйде юрюмек Аллагьу Тааланы ачуву чыкъмакъдыр. Боламы десек, бары да халкъ бола, бир ай ораза тутуп да туруп да бола, ашамай туруп да бола, ичмей туруп да бола. Иншааллагь, умут этебиз де, Аллагь буюрса, шулай дагъы да яхшы болуп, дагъыдан дагъы да, иншааллагь, дагъы гюнлерибиз, айларыбызны Аллагь рази болагъан амалларын оьтгермеге Аллагь бизге насип этсин. Негер Аллагьгъа макътав этме тарыкъбыз, къардашлар. Бизин бусурман ата-анадан тувдуруп, бу дюньягъа гелип, бусурман болуп, иман шагьадат охуп, Пайхаммарны умматындан болмакълыгъыбызгъа Аллагьгъа макътав этме тарыкъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала бизге берген уллу ниъмат. Оьзюню яратгъандан сонг Аллагьын танып, герти бусурман болуп, бу дюньядан гьакъкъан гетип къалмакъ да уллу насиплерден, къардашлар. Аллагь оьзю Къуранда эсгере: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», – дей. Эй герти муъминлер, дей, магъа инанагъанлар, сиз Аллагьдан къоркъугъуз, дей. «اتقوا الله حق تقاته», дей. Герти кюйде, гьакъыкъатан. Булай устан сонг къоркъмагъыз сиз, герти гьакъыкъатан къоркъугъуз, дей. Негер хас этип муну муъминлеге айта? Бусурманлар тюгюл эсе Аллагьны къазбусундан къоркъмагъа бажармай. Бусурманлар тюгюл эсе, Аллагьгъа инанагъанлар тюгюл эсе, оьлгенден сонг биз къайтарып Аллагьны алдына барып тиргизилип, биз дюньяда бизге Аллагьу Таала берген санавлу гюнлеге биз отчёт берме тарыкъбыз деп айтагъан гьакъыл оларда, капирлерде болмай, къардашлар. Сиз Аллагьдан къоркъугъуз, дей. Герти кюйде къоркъугъуз, дей. Булай устан сув этип, булай ялагъайлатып, булай къоркъмагъыз, дей. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Сиз герти Аллагьгъа инанагъанлар, бусурманлар болуп тюгюл эсе оьлме де оьлмегиз, дей. Шо затгъа да къаст этигиз, дей. Тайгъаламайгъан гиши ёкъ, къардашлар, ошибкасы болмайгъан гиши ёкъ. Тавбалы болуп, Аллагьу Тааладан гечмекликни юрегине, гёз алдына тутуп, шулай Аллагь менден гечерми къой шу амаллар булан амаллашсам деп айтып, эй муъминлер, Аллагьдан къоркъугъуз, герти кюйде къоркъугъуз. Аллагьдан къоркъгъан кюйде тюгюл эсе оьлме де оьлмегиз, дей Аллагьу Таала, къардаш. Аллагьу Таала айтагъан шо Къуран аят булан амал этмеге барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзюнден къоркъагъан къуллардан болмагъа бизге Аллагьу Таала насип этсин. Не зат да бар бу дюньяда, эшитесиз, гёресиз. Бир-бир ерлеге барсанг, байрамны, ораза гюн билмей оьтген вакътилер де бар. Валлагь, оразаны артындан гюнлер ораза болуп турамыса деп айтагъанлар да бар. Шу Рамазан айны артында эсигизге салмакъ болур, алты гюн ораза тутмакъ, савлай йылы ораза тутмагъа Аллагьу Таала савабын береди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде бар, къардашлар. Муну гьана байрам гюн ораза тутмагъа гьарам бола, артына ябушдуруп алты гюнню тутмагъа бажарса, иншааллагь, шу савлай йыл ораза тутгъанда йимик Аллагьу Таала савабын бередир, дей. Бир сыйлы къонакъ гелсе, гелдинг сен, шону бар деп айтып къоймай, алимлер яза, къардашлар. Шу Рамазан айны да шу ёлгъа салагъанда йимик этип шулай риваятлар. Болагъан адам, болмайгъан адамгъа гюч ёкъ. Башгъа тутма тарыкъ, борч деп айтагъан зат тюгюл. Этсе яхшы болагъан, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам этген, Шаввал айны башлапгъы алты да гюню болсун. Шу къысгъача Шаввал айны ичинде оьтгермей тутмагъа бажарсакъ, иншааллагь, Аллагьны рагьмусуна етишербиз дагъы. Бир дагъы керен де Аллагь къабул этсин, я Аллагь, тутгъан оразаларыбызны Аллагьу Таала зая этмесин. Йылда-йылда да барыбызны да Аллагьу Таала эсен эшитсин. Дюньядан тайгъанларыбызны да Аллагьу Таала женнет агьлюлерден этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Къысгъартып къояйыкъ, байрам гюнюдюр.